Íslenska hefur gagnast mér á mjög marga vegu. Hún opnaði bara trilljóndir. Mér fannst ég geta gert hvað sem var. Íslensku námið í Háskóla Íslands hafði mjög mikla þýðingu fyrir mig. Ég hef náttúrulega unnið með texta eiginlega alla mína hunds- og kattatíð. Nám í íslensku, það kennir manni að takast á við það sem við erum að nota alla daga og það er orð, texti. Að skilja í raun og veru merkinguna í samfélaginu kringum okkur og ekki bara í orðum og texta þó að það sé aðaláherslan, heldur líka myndmál og hvernig við eigum eiginlega að túlka þennan heim sem við búum í. Íslenskan hefur raun og veru mótað allt það sem ég hef gert, bæði í tónlist, skrifum og svo ekki síður bara í mínu starfi sem texta- og hugmyndamaður á auglýsingastofu. Íslensku námið hefur bara þýtt í raun og veru allt því það hefur gagnast mér bara í öllu sem ég hef gert síðustu áratugina eftir námið. Sem tækifæri þá náttúrulega bara eru þessu mörg frá blaðamennsku, kennslu, textagerð fyrir fyrirtæki eða auglýsingastofur, hugmyndavinna. Stjórnmálamaður, kennari, rithöfundur, blaðamaður, hvað maður gerir. Ég hef sinnt öllum þessum störfum. Þetta nám hefur nýst mér í öllum þessum störfum. Almennt að hafa tök á tungumálinu og geta skrifað að það er svo margt í samfélaginu sem er skrifað. Mér finnst það feikilega mikilvægt fyrir okkur öll að hafa gott vald á okkar eigin tungumáli. Það er lykillinn á öðrum tungumálum. Án þess að tala tungumál þá getur maður heldur aldrei lært neitt menningu, hvorki í sína eigin í annara. Þrátt fyrir alla þessa tækni, þrátt fyrir símana og alla þessar framfærir, þá eru vægi tungumálsins ekkert minna núna heldur en var fyrir 20 árum. Ég var að vinna á auglýsingastofu í 2 ár þar sem ég vann við prófarkalestur og textagerð. Og svo hefur hún líka bara gagnast mér í til dæmis þýðingum á bókum og skrifa greinar. Ég gat einhvern veginn nýtt mér aðferðafræðina í öllu verkefni sem ég tók að mér, en ég öðlaðist líka svo mikinn skilning á samfélaginu í kringum mig og hvað orð merkja og hvað líkamleg tjáning merkir. Og þú ert í mikil hugmyndavinnu, mikil sköpun, eins og ég er alla daga, þá er ég að nota íslenska hugsun. Og hún þarf ekki að vera endilega eins og þú ert að vinna á einhverju öðru tungumáli. Og svo lærir maður líka bara að greina hlutina, lesa dálítið svona djúpt í textan, skilja, sem er náttúrulega bara mikilvægt fyrir allt sem maður gerir og bara lýðræði í landinu, maður skilji það sem er sagt við mann. Íslenska er mjög mikið köld og maður einhvern veginn svona, það sogar mann alltaf til sín að þó til dæmis að ég hafa farið út úr atvinnulífi í nokkur ár. Íslenskan kallaði svona, ég var svo ánægð þegar ég kom aftur í háskólanum, þá varst ég aftur komin í svona umhverfi sem mér finnst ég blómstra í.